Karai Kasang hpe nawku daw jau na, madu hpe hkyen lajang ai jang nga ga, shawng nnan, Chyum laika hte hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 113, 1 kaw na 3 du hkra. Yehowa a ali ama ni e, shakawn mu, Yehowa a mying ningsang hpe kungdawn mu. Ya kaw nna htani htana du hkra Yehowa a mying ningsang a nga lu u ga. Jan ru ai kaw nna jan shang kaw du hkra, Yehowa a mying ningsang hpe shakawn shara rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, hkum shan hte, anhte hkap la ai hte, gawng kya ai aten ni anhte kaw nga ai, chying gawng ai, anhte kalang ra hpyi, hkrum hkra ai aten ni nga ai, dai aten hta e anhte ndai hpe bang, ndai bang na bang matu sha nga ai, anhte ngai matu sha ndai hpang dai sha sa wa nga ai. ta da ai Jaujaw mungga yawng, Jaujaw mungga hpe anhte yawng chyawm hti ga. Mahte a laika, kaji 26 ga. Yesu Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Nanhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hte n hkrum ai shata mi na mat re shaloi, nanhte kanu kawa ni, hpung masha ni a myi man daw nhtoi tu rai na ai grai tsawm daw hkrum rai nga ai. Ngai hkrun lam hkawm ai wa gaw, grau kabrim wa ai da. Tsawm ai gaw n tsun ma ai rai timung, kabrim wa ai, dai rai na she grau ngang wa ai. Ngai buga de wa du hkawm ai shaloi e, Karai Kasang a chyeju hte rai na du hkawm ai hku re. Payan wa galaw majaw, payan aluk tama wa galaw jang e, shani shana nga jang, tsawmra mi gaw kang wa hku rai nga, Karai Kasang a chyeju rai sai. Ya, dai ni nang kaw du lawm ai kanu kawa ni, makyin jahku ni, sumtsan de na du ni mung lawm nga ma ai, yawng hte hpe Madu Yesu mying ningsang hta hkap tau hkalum la hku re. Sayama Doctor Tita Ji i, anhte hte rau rai nga ai. Sayama Doctor Tita Ji ကိုလည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံကနေပြီးတော့ ရောက်ရှိလာကြတဲ့ ကျောင်းသားများ၊ ဓမ္မမိတ်ဆွေများ တော်တော်များများ ရောက်ရှိကြပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ရောက်ရှိလာမယ့် ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်း ရှိပါတယ်။ အားလုံးကိုလည်းပဲ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Ya, Karai Kasang a chyeju hte anhte asak hkrung ai mungga hpe anhte jawm hkam la na re, shawng na daw gaw ngai hkrun lam report lami tsun dan na, dai ngut ai hpang e, asak hkrung ai mungga de anhte bai du ga. Hkrun lam report ngu shaloi gaw ngai ndai shara kaw na e, February 10 ya shana, shani rawt mat wa ai. Rai na e, Karai Kasang a chyeju hte Yangon du ai lana masha yup na kalang ta, Myitkyina de lai lung wa ai. Myitkyina kaw du ai shaloi e, ndai hkyen lajang ra lam ni hpe hkawng masum ya wa hkyen la nna, rai ni mari shachyip rai nna e, Waimaw kaw na Shapui de lung wan wa sai. Shapui kaw na du ai shaloi gaw, rai n du shi shaloi anhte grai myit tsang ai, hpa re ta nga shaloi, hkrun lam galu mung re, lam mung n hku ai, majan ten da e, mahkrai ni yawng kapaw di kau sai hkrun lam re majaw gaw, ndai zawn rai hkrun lam kaw hkawm sa rai shaloi, bumri bumga de mung bai rai, rai jang e, Shapui a sinna hkran de bai rap ra, Htura hkran de gaw anhte hpunau ni nga ai, ndai hkran de gaw Myen ni nga rai jang e, ndai lapran kaw e bungli wa galaw na rai jang, tsawmra mi myit yak kau hku re, rai timung, wa du yu re shaloi gaw, nanhte nang kaw nga nga kanu kawa ni hpung masha jinghpat yawng hte kyu laja lana e aja awa jawm hpyi ai marang hta e, rai n du shaloi gaw, grai tsang na zawn zawn nga timung, du mat wa shaloi gaw, apyaw angawn hte rai na e, lu hkawm la hku re. Rai na e, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte rai na e, anhte Jidwi lum koi tawn da ai gaw, anhte Lawng Jau ngu ai, anhte a buga kaw nan re. Dai kaw e, lum koi tawn da ai, moi, 1962 ning kaw e i, n nga mat wa ai, asak 101 ning i, kaw e n nga mat wa ai re. Dai kaw e, makoi tawn da kaw e, kadun ai hku tsun ga gaw yawng hpe e, gale yang mung, manu kun rai timung, dai kaw e dap dung shi i, wa hpaw tawn da nga ma ai. Dai majaw dai kaw e, dung shi wa hpaw tawn da ai rai majaw gaw, shanhte na, rang rut rut ai shara le i, rang rut nga chye na na re, training i, galaw shara kaw she, dai htu nga yang chye, mau nan re i, dai chyitwi na shara, atsawm sha lajang tawn da, dup ging dup ra, dai kaw wa, lahkawng maga, rai nga, maga mi gaw lalam mi shang nga ma, laga mi gade gaw lalam mi jen shang nga ma rai jang, kanu masha tsap mi ram i, htu kau rai jang e, mau nan re ai langai mi gaw, dai hpe n wa lajang n mai mat ai lam byin pru wa, hpa majaw rai ta nga she, wenyi hkrung taw nga ai ngu ai lam hpe sakse ngai mu lu ai. Htawra kaw e nye wa, gara hku rai, chyitwi hpe dai hku rai na lup tawn da ai shara kaw, dai hku galaw jang she, Waimaw kaw nga ai nye wa asak 95 ning re shi n dum n dam shaga wa ai. Gara hku shaga wa ta nga shaloi, ngai n mai nga sai, an wa ni n mai nga sai yaw, anhte chyawng n mai nga sai, yawng hpyen hkrai hkrai rai sai, yawng hpyen hkrai shingrup tawn da ai. Rai na she, ndai laisi kabye ai zawn rai na she i, hpyen hkyep ding hte rai na she, ru, ru, ru nga na she i, kabye rai na e, mana maka dai hku rai na, kabye n yawp wa. Dai majaw, galoi e sa sat shakre na ma kun, hkrit ai lu nga na i, dai hku n dum n dam shaga wa. Rai jang, hpa baw re i ngu na yu yang gaw, ya byin ai lam hpe yu yang gaw, ndai gaw nye wa wa shaga gaw hte, Htawra gaw byin ai i, masa hkrak sha wa rai taw ai. Htaw gaw e rang rut rut taw nga n rai i, bulldozer hte backhoe hte i, htu apa rai na galaw rai jang e, shi gaw dai ten ladaw hta e, 62 ning gaw, anhte shapoi lahkawng ga de gaw shanglawt ai n du shi, 63 gaw e du la. Shaloi gaw nye chyitwi gaw shanglawt nga hpe n chye dat ai hku nga. Shaloi hpa baw hpyen re kun nga i, shi wenyi hkrung taw nga ai ngu ai hpe e ngai ndai hpe chye la. Rai jang she, dai majaw, nang gaw e hpung masha ni kyu hpyi rai na galang da ai i, du lung wa rai shaloi gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte, yak hkak ai lam rai, pumring pumga kaw rai majaw gaw, lagaw leng pyi n mai du ai shara moi lai i, rai timung, ya bai wa du yu shaloi gaw, dai kaw e, sebing ka zawn re ni kaw du hkra i, yawng wa wa sa sa rai na, dai hku mai galaw taw nga hpe wa mu rai shaloi, shi a perfect timing kaw hkrak sha rai na byin ai lam hpe mu lu hku re, atsawm sha rai na wa lu lajang da sai. Dai kaw e lit ang ai, anhte a ningbaw ningla ni lai i, myu zaw ningbaw ningla ni yawng hte mung, dai hkap karum la ma ai. Dai rai majaw gaw, dai hpe e, atsawm sha rai na wa kum lajang rai na i, lajang da sai, mi sawn lung wa gaw, dai kaw sha lami kum lajang na ngu she, ya dai gyi hkrat wa na shara mung i, bai kum ra jang htap lahkawng kum kau ra hku gaw, rai mat ai, rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpung shingkang dan hkung sai ngu hpe e, ndai hpe e, tsun dan mayu hku re, rai na, dai kaw e, bat lahkawng dang ngan i, dai kaw laja lana, anhte dai shara gaw, anhte shalawt da shara re majaw gaw, lawu ga de na, hpun kaga ni, amyu sha ni hpe n mai woi lung wa let pyi ai. Rai majaw gaw, tinang hkrai tinang galaw ra bungli re majaw gaw, tsawmra mi, nanhte hpung wa pyi pyi pyi, kanoi pyi n chye yu kau hkra rai na, rai ma de gaw, ndai hku rai sai. Rai timung, awng padang lam, nanhte kanu wa ni kyu jawm hpyi ya, nsin nsa kyu hpyi ya taw majaw, awng padang lam rai sai, Karai Kasang a hpung shingkang wa dan hkung sai ngu. Hka mung grai yak ai shara kaw wa, gara hku byin a ta nga shaloi she, anhte myit ru sai, gara hku di na, hka grai yak ai law ngu na, pai gaw toi tawn da, hka kaji sha re nga rai jang gaw, dai gaw yawng, dai kaw na dap ting yawng jawm lang rai jang, hka mung n lu, payan galaw jang hka gaw law law ra, hka lawng gaw plastic hte anhte galaw tawn da, kat dai ni chyawm gaw, anhte htaw, hkaraw kaw na hka ni hpai lung na i, grai tsan ai kaw le, gara hku she di sa na, hku na myit ru taw nga rai hte, ya ten du jang she hka dwi hkrat wa ai. Karai Kasang gaw mauhpa ngu dai. Dwi hkrat ai na hpring dai shani shani tup dwi jang gaw hpring de, e lagu byin mat wa, mauhpa chyeju dai zawn re hpyi ai. Ya gaw, Zaibru i, Zaibru hte Bilat ga ni ra sai law nga jang e, Karai Kasang lajang ai nan le, Sangnawng kaw mai 5 ram tsan ai kaw e hpa rai ta nga, jawa htu taw nga ma hkau, mawa ni. Shaloi shanhte htu tawn da lung ni mung yawng alu su nga taw. Dai kaw e, anhte dai kaw na htaw yang kadi ram na a ta nga, kalang mi i, yu yu, Peking jip ngai ni hte la. Dai hpe malang, anhte marai mali manga kun sha jawn ai dai kalang mi htaw yang, mun 5. Aka. Rai jang gaw, dai gaw htaw gaw wa lang ra gaw, mana maka, gara hku n mai byin. Myit ru sa liu Karai Kasang e nang she chye nu ngu na karum hpyi shaloi Karai Kasang gaw hkrak sha bai galaw dat ai hte gaw, halo nga nga dat ai hte i, ningbaw ningla ni la htaw kaw na, anhte kanu wa ni galaw tsun dat ai hte kalang ta, gara hku ra, sibing ka hte rai na kalang ta i, shanhte matra lung wa na dai gaw raw. Karai Kasang ngu le, gade kaja ngu mauhpa. Dai nan mau dik htum ai gaw gara hku rai ta, nanhte nang kaw na ni chye na re, jahkung tsau ring, nang kaw du ai le i, mangshi kaw na le. Dai wa pyi gaw, htaw ra anhte ga gaw wa du taw nga le. Shi mung kajawng, ngai mung kajawng, ngai shi mu na ya wa kajawng, taw nang, nang gaw, haka, aku nang, nang gaw gara hku du wa rai, taw ndai anhte ga rai gaw. Shaloi, nang gara hku rai na, tara ram tsan ai kaw na, mangshi kaw na nang de du wa rai nga. Dai ni, tsun hkat rai jang, shi yawng mau mahka ma ai hku nga. Rai nna shi mung, dingtaw e, hkan lung wa nna e, gumhpraw pyi sen 2 bai wa karum ai, ta shi. Moi nang gaw Peter Kupa hte nang gaw, nang nang Chyum Jawng grup ni du ai. Dai wa pyi myit mada gara hku pyi myit madawm ai i, dai gaw adu pru wa. Dai zawn re ni, krum shingtau ni law law nga ma. Dai rai nna e, dai magam ni wa galaw taw nga shaloi ni, kyu hpyi ten hta mung, grau hkrai ta nga, n-gun lam ga de na i, tapa de na mung, amyu shawa ni a, hpa gaw, sinpraw dingdung ga de na kun, shanhte hkrum zup hpawng nga nga jang, dai ni ningbaw ningla ni mung du, rai nna e, shanhte jawn yu wa mawdaw hte pyi gaw, rai ni i, Bilat mi ni bai, bai wa htaw sa da ya hkra rai nna, krum ai lam mung grai law law, krum rai nna, yawng hte mung dingdawng galaw sai ngu hpe e, kabu hpa shiga tsun dan ai hku re, dai gaw e, woi awn taw nga dap up hte i, anhte Jinghku mung rai nga, anhte na mayu, du nan mung rai rai na, rai na i, yawng hte jawm karum ai lam nga ai, ra rawng ai lam n nga hkra rai na e, krum shingtau la ma ai, ngu lam, ndai lam hpe e, shawng na daw, ndai report jaw hku re, rai na, dai ngut ai hte rai na, yu wa sai, Waimaw kaw du shaloi gaw, Htura de lu du ai ni kaji kajaw i dai ni hpe e, lu du ni hte ma lami, hkrun lam awng dang sai majaw, kyu hpyi chyeju shakawn galaw la rai na, bai yu wa rai jang gaw, Yangon kaw du ai shaloi gaw ngai gaw, mahkalau machyi mat rai na, n lu shamu mat sai. Rai kru ai shana du ai, rai na ya, nbungli jawn na, hkayi zit n lu mat sai majaw, motoka hte yu wa ga ai, bus hte yu wa. Rai jang gaw, bus hte yu wa rai na e, rai yang mahkrum madup grai nga hku rai nga, ba gaw ba rai timung mahkrum madup lu sai, rai na ya e, Yangon kaw du hte, ya, dai kaw e hkring la sa na ngu na myit ai rai timung, Karai Kasang galaw lam gaw, mauhpa lam re, dai yang, hpang jahpawt gaw, nawku jawng kaw, Yangon nawku hpung na wa la ni a hpawng hta mungga naw tsun ya re nga na e, salang ta shi la tawng i, dai shahkap shatsam ma ai rai majaw gaw, dai kaw ma mungga tsun lu. Bat mali, ngai nang kaw hprai re rai timung, Karai Kasang gaw shi shara gaw shi jai lang hku rai sai ngu hpe shakawn mayu ai. Shawng nnan du ai laban gaw, ngai, ndai Sangnawng buga hpung kaw e mungga wa lu tsun ai. Dan na, bungli dabang kaw rai sai, hpang na laban gaw, ndai Shahpui mare kaw e, hpung masha 300 400 ram re, dai ni hpe mungga tsun ai sha n-ga, Chyum laika sharin ya hku re, 2000 hkawng hkawng i tsun ai. Dai rai majaw, Chyum laika sharin ai hku rai nna mung, dai hku lu galaw sai, ngu lam tsun mayu hku re. Dai kaw na bai yu wa shaloi gaw, Waimaw Bethela buga hpung kaw e mungga bai lu tsun ai. Jahtum na bat hta gaw Yangon buga hpung kaw e tsun sai hku re, dai majaw gaw, Laban bat 9 asak hkrung ai mungga hpe mung du hpyi let nna lu sai. Ndai lam mahkra gaw, nanhte tsawra ai kanu kawa hpung masha jinghpat yawng hte matut manoi akyu hpyi ya nga ai majaw, Karai Kasang jai lang ga rai sai. Mungga madat ai ni yawng hte mung, shi hte shi chyeju hkam la na masai ngu na kam ai. Dai majaw, chyeju dum ai lam ndai hte report naw tsun mayu hku re. Dai hpang e gaw, ya dai ni anhte na la na mungga, ga baw de e sa wa ga. Dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng dang di lu ai. Anhte shinggyim masha sa tai ten hta e, n dang di lu ai bungli law law nga hpe mu lu ai. Galaw mayu ai, n lu galaw ai. Lu mayu ai, n lu la ai. Sa mayu ai, n lu sa ai. Byin mayu ai, n byin ai. Tai mayu ai, n tai ai. Myit gaw rawng timung, n lu shabyin ai lam law law re hpe anhte chye lu ai. Dai rai majaw gaw, myit du timung hkum n lu du ai. Myit jasan nga taw nga timung, tatut hkrang n lu shapraw ai. Tatut hkrang lu shapraw u ga ngu nna shakut shaja taw ai rai timung, Myen ni myit nga man hten e nan hpe makai bu nga i, dai baw byin ai. Galaw gaw mana maka galaw, shakut gaw mana maka shakut ai. Rai timung, pru wa mahtai gaw n kaja ai. Hpa n tai mat, shakut timung n tai mat ai lam law law rai. Hkauna law law sa galaw ai, mam dang tsa hku bang nna galaw tawn da rai timung, aten ladaw du ai shaloi, hka n lu ai majaw nga na i, mam n pru mat re lam ni law law, hkai tawn da sai, du san ni yawng sa sha kau, dai hku le, shakut ai lam gaw mana maka rai timung, byin shangun ai gaw Karai Kasang shi re hpe anhte chye lu ai. Japan mung de sa mayu ni law law nga, yawng hte lu sa n re, Karai Kasang shabyin ai ni chyu sha sa re, dai hpe dum ra. America ga de sa mayu ni grai law ai. Mungkan ting a dream gaw gara kaw re ta nga, America re ngu nna e tsun ai. Ngai hpa baw hpe mu lu ta nga, Miwa mung kaw e, Tamada George Bush wa sa wa re shaloi, Miwa mung kaw na jawng wa le yu si ni hpe shaga tawn da na san, ga san ga htai shangun ai. Hpa baw tsun ai ta? Miwa mung na jawng wa ni gaw, Mister President, nanhte mungdan kaw e homeless ni nga ai, nga re i, nga hkap san ai. Shaloi gaw, tau hpyung na hku rai nga, rai timung hpa baw tsun ai ta nga ai. E, nga ai. Anhte mungdan kaw homeless ni nga ai. Tamada wa htai grau tsun ai. Rai timung, shanhte mung, shanhte a ahkaw ahkang hte nga nga ma ai. Homeless ni pyi shanhte gaw shinggyim ahkaw ahkang lu ai hte she nga ma ai. Dai re ai majaw, nanhte yawng hte mungkan ting a dream gaw America re n re i? Ya nanhte nan mung America kaw du mayu n re i? Jawng wa ni hpan chye htai ma jaw, e na hku re. Mungkan ting na du mayu ai shara ni law ai. Mungkan ting kaw rai yang e, Japan du mayu ai, matsan mungdan kaw na ni, America kaw du mayu ai, England du mayu ai, Europe mungdan hkan e du mayu shara shagu kaw du mayu, du mayu shagu n lu du ai. Karai Kasang n shadu yang, gara hku n mai du hpe, dai ni ndai hku chye na na ra. Dai majaw gaw, shabyin ya ai gaw Karai Kasang sha re ai. Masha gaw myit ai lam, ngai myit ai gaw jaw ai, nang myit ai gaw shut ai, dai hku myit chye ai. Ngai tsun ai sha jaw ai, nang tsun ai gaw n jaw ai, ngai galaw gaw hkrak re, nang galaw gaw n hkrak ai, dai hku mu chye ai. Rai timung, gara hku myit mang nna galaw timung, Karai Kasang myit mang ai chyu sha jaw ai re. Dai majaw, Karai Kasang n lawm yang, anhte galaw lam hpa n lu galaw ai, hpa n byin wa ai. Mungkan ntsa kaw shinggyim masha tai na matu sha pyi gaw, shinggyim anum hte ala pawng jang gaw, ma lu sai gaw ai ngu na myit chye ai. Pawng shagu ma n lu ai. Karai Kasang shi jaw ai sha re. Dai majaw shi a ahkaw ahkang n nga yang, lama mi mung n byin ai. Shinggyim masha ni masha tai na matu i, masha hpan na matu grai shakut ma ai. Ya gaw hkalung nga i, hkalung baby galaw na e, galaw na. Rai timung, n byin ai. Lai wa sai ten ta e, lai wa sai century kaw hpa baw re ta nga yang shachyen, ndai test tube baby nga na masha hpe dai hku rai na galaw ai. Asak n lu hkrung ai, asak galu di gaw 16 ning re la, dai kaw na gaw hpa n lu la si mat sai, hpa n lu byin ai. Masha galaw na byin wa kaman sha re. Ya gaw shinggyim masha bai hpan na ngu na she i, DNA hku rai na shanhte shinggyim masha hpan na matu hkalung dai ni galaw na galaw bang wa ai. Karai Kasang ahkang n jaw yang n lu galaw. Galaw lam gaw hpa baw sha pru wa na ta, gumlau nat gaw pru wa na re. Karai Kasang ra sharawng awng ai Karai Kasang masha gaw n pru wa ai. Dai majaw gaw, yawng mayawng hpe dang di lu gaw Karai Kasang chyu sha re. Yawng mayawng hpe hpan ai mung shi re, yawng mayawng hpe shi up ai, yawng mayawng hpe shi a lata kaw rai majaw shi hpajang tawn da lam sha re ngu hpe, anhte ndai hpe n-gun jawm la na matu re. Ya ndai lam hpe yu shaloi, Chyum laika kaw na dai ni anhte hkam la ai hta e, Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai, ngu mu ai. Yesu hpe shi a sape ni san ai. Gara hku san a ta nga shaloi, la langai mi gaw sahte kasha langai mi i, Yesu kaw sa wa ai. Sa wa re shaloi gaw Yesu hpe sa san ai. Sumsing mungdan htani htana asak lu la na matu, ngai hpa baw naw galaw ra na ta, nga shaloi she, Yesu gaw hpa baw rai ta nga, Karai Kasang a mungga jep ai tara i, tara kanu shi ni lam tsun dan nga. Dai ni magaw ngai mahkra moi kaw na kaji prat kaw na ngai hkan ngut se ai. Hpa baw naw galaw ra na ta, dai hta jan nna hpa baw naw galaw ra na ta, nga na tsun ai shaloi gaw, Yesu gara hku bai tsun a ta nga. E, nang lu ai sutgan yawng mayawng hpe dut kau nna, matsan mayan re ni hpe garan jaw u, nga na tsun dat ai shaloi gaw, dai shabrang wa gaw sahte rai taw nga, sutgan grai lu su jang she, n dut gwi mat rai na e, shi gaw hpyu hpyu rai na e, wa mat ai hku rai nga ai. Dut na lam mung n tsun sa, sumsing mungdan shang na matu mung shi n tsun mat sai. Ndai n byin sai ngu hku i, wa mat ai hku. Dai majaw Yesu gaw dai hpe yu nna gara hku tsun a ta nga yang, lu su nga mai ai ni sumsing lamu mungdan shang lu na gaw, gawla-u langai mi, a gaw ta aw, si myit na hku rai nna e, lu lai ai pyi gaw naw loi nga ai, ngu nna ndai ga tsun dat ai. Shaloi gaw, hka, sumsing mungdan shang na matu gaw, gawla-u gaw si myit na hku lai na matu i, pyi gaw grau loi ai nga jang gaw, sumsing mungdan shang na gaw, yak dik hkyum ai amu she rai nga sa hka, ngu hpe chye la. Shi sape ni dai chye la na she, mau mat sai. Ka, daram yak ai bungli gaw, gara hku rai na mai byin na ta? Si myit na kachyi sha, hku kachyi sha re hpe kata, dai hku rai na, gawla-u gaw mana maka kaba i, dai lai mat lu na matu gaw pyi grau loi ai na ga. Shaloi gaw n mai byin ai she rai rai nga ai. Dai majaw, gara hku she mai byin na i, ngu na, shi sape ni grai mau taw nga ai ten daw hta, Yesu Hkristu gaw ndai ga hte mahtai jaw ai. Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, ga htan ai jang, gum taw nga na n tsun ai da, mada yu nna, dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, masha gaw n dang di lu ai. Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng dang di lu ai, ngu mu ai. Masha gaw n dang di lu ai, rai timung, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe da, ndai si myit na hku tsun yu gaw, gawla-u hpe jashawn ai sha n ga, kaga i, sumsing lamu mungdan de shang lu na magam bungli mahkra yawng mayawng, kaga yawng mayawng mung, Karai Kasang gaw dang di lu ai, ngu na tsun ai. Dai majaw Karai Kasang n dang di lu gaw n nga, yawng mayawng dang di lu ai ngu hpe, Ndai hku rai na tsun ai. Shaloi dai tsun ai, dai n tsun hti shaloi gaw, gara hku rai na ta nga shaloi, shi a sape ni myit ru taw nga sai, myit taw nga ai. Karai Kasang dang di lu ai re nga gaw rai sa. Rai timung, Yesu Hkristu a sape ni gaw, ngai ndai Yesu a hpang hkan yang hpa baw amyat lu na, n rai i? Ngai Yesu Hkristu a hpang hkan yang, hpa baw wa akyu hkam sha na, dai hpe shanhte myit taw nga ai. Dai ni na asak aprat hta e, ndai shinggyim masha ni a wuhpung wuhpawng kaw mung hpa baw re ta nga ai. Masha kaba langai mi hte chye hkat sai, tsun ga nga gaw, nang kaw na Prime Minister hte chye hkat jang, hpa baw akyu lu na kun? N rai i? Myen mung na kaba dik wa hte hkrum jang, hpa baw lu na kun? Hkru ni law, hpa law nga ni i? Dai hkrai hkrai galaw sha taw nga. Lu pawng nna i, galaw sha dai hku rai. Dai majaw ndai wa hte pawng yang hpa baw rai na, hpa baw akyu hkam sha na, dai hpe myit nna galaw taw nga. Dai hte maren Yesu Hkristu a sape ni mung, Yesu hpang hkan yang, hpa baw akyu wa mi lu la na i? Nambat langai gaw, htani htana asak lu la na ngu hpe myit mada let hkan taw nga ai re. Rai timung, htani htana asak lu la na gaw, daram dingjap hkak gaw, gara hku mai byin na nga na myit daw myit hten ai lam ni law law byin ai. Dai myit daw myit hten ai gaw kadai lawm ta nga, Petru lawm nga ai. Yesu Hkristu a sape gaw grau kung zet ai i, grau laram dik ai, sape ngu ai Petru shi rai sai. Petru lawm nga ai. Petru gaw gara hku tsun a ta nga shaloi, shaloi Petru htan nna, "Yu u, anhte gaw arai yawng mayawng hpe kau da nna, nang kaw hkan nang saga ai. Dai rai nna, anhte hpa lu la na rai nga ga ta?" Gai, yu. Anhte gaw yawng mayawng dut kau na i, mahkra dut kau na, gara hku ra kau da na le, nga hkan taw nga ai shaloi pyi ai, hkali hpe mung kabai kau da sai. Dai rai nme, sumgawn ni mahkra hpe mung kau tawn da, kabai kau da na she, Yesu Hkristu na hpang hkan saga ai, anhte hpa baw akyu wa lu la na ga ta? Akyu amyat hpe san taw nga sai. Shaloi, shanhte gaw, shanhte hpa majaw ndai san a ta, Petru hpa majaw ndai san a ta nga, htani htana asak lu la na pyi gaw, daram yak taw nga yang, na hpang hkan yang, anhte hpa baw lu la na ta, ngu hpe, grau te cha hkra i, hkrak san ai hku rai nga. San ai shaloi Yesu gaw mahtai jaw nga ai, ndai kaw yu yang, Yesu gaw, "Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga," tsun gaw, Masha Kasha gaw arawng sadang hte rai na, shi tingnyang kaw wa dung nga na tara jeyang nga ten daw hta, nanhte mung da, gara hku rai ta? Dai kaw dung lawm na, Israela amyu lahkawng 12 hpe tara jeyang lu ai ahkaw ahkang lu la na re. Goi. Sumsing mungdan lu shang ai sha n-ga hpa baw rai na ta aw, tara agyi pyi naw wa tai na, ngu hpe tsun dan taw nga ai. Ndai ram kaba hpa baw naw nga ai rai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw myit mada shara n nga sai, masha e n lu shabyin ai bungli hpe Karai Kasang shabyin ya ai ngu hpe, anhte ndai lam hpe mu lu hku re. Rai yang gaw, Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe tsun, htai ai shaloi gaw, dai hpang e ahkyak bai tsun ai gaw gara hku rai ta nga ai. Nye a mying a matu mara, nta hpe kau da ai, kahpu kanau hpe kau da ai, kajan hpe mung kau da ai, kanu kawa hpe mung kau tawn da ai, kashu kasha hte yi hkauna hte hpe kau da ai wa kadai rai timung, htam law law wa lu la nna, htani htana asak a sali wunli hkam la lu na ru ai, ngu tsun ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, hpa baw rai ta nga yang, kau da shangun ai. Kau da ai ngu ai gaw, hpa baw rai ta nga shaloi, priority jaw, shaloi, kau da ai ngu gaw, kabai kau hpe tsun ai n re. Rai timung, hpa baw rai ta, uza jaw ai, priority jaw ai hpe tsun nga. Ngai, Myen mung kaw ani သာသနာ ni nga i, Kayin, ne, အမျိုးသားချင်း ထောက်ပံ့သော အသင်းတော် nga kaw ai, ngai tara kalang, Chyum laika kalang sa shasin ya. Shaloi dai kaw na, Sara kaba langai mi, sara langai mi gaw rawt tsap nna san ai. Kau da ai nga yang gaw, gara hku lu kau da na, ngai gaw nye kasha hpe ngai n lu kau da lu, n lu kabai kau lu da. Nye kasha hpe ngai n lu kabai kau ai. Nye nu hpe mung n lu kabai kau ai. Nye wa hpe mung n lu kabai kau ai. Nye nta hpe mung ngai n lu kabai kau ai. Taw dai hku nga jang, gara hku hkan na rai? Hkap san ai. Shaloi gaw, ndai gaw nau wa ladu n lai i, masha hku myit yang gaw ladu lai na re. Rai timung, kau da ai ngu lachyum gaw priority jaw ai re. Sasana magam bungli a majaw, anhte comfort zone hpe tawn kau da nna, n manu ai shara kaw rai timung sa ai. Dai hku le. Tinang a byin mai yang gaw, tinang a madu jan kasha dum nta i, i sun hkau na hte rau sha nga taw nga yang gaw, comfort byin ai le. Grai pyaw shara. Rai timung, dai hpe kau tawn da nna, maigan de sa wa ai. Yesu Hkristu a marang hta e kabu hpa shiga hkaw dan na matu sa wa nga yang, ndai lam gaw kau tawn da nna sa wa ga re. Priority jaw ai lam. Karai Kasang a ningsang magam bungli a matu sa re. Dai majaw, dai ni anhte ndai maigan de du taw nga ai, anhte kashu kasha ni, kanu wa ni yawng hte mung, ndai hpe anhte tum ra ai. Kaning hku hpe nambat langai tawn ai hta, Karai Kasang a sasana magam bungli hpe nambat langai tawn ra ai. Priority jaw ai lam, kabai kau ai n rai sha, kau tawn da nna, uza pe i, dai hku galaw lam hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw malawng maga gaw gara hku rai ta nga, maigan ga de anhte pru sa wa shaloi gaw, ja gumhpraw tam na matu sa wa ai. Nkau mi gaw, laika hpaji sharin hkaja na matu sa wa ai. Nkau mi gaw magam bungli galaw na matu sa wa ai. Gara hku mi sa wa ai rai timung, shinggyim masha a planning hku sa wa timung, Karai Kasang gaw dai kaw e lawm ai. Du ang ai shara shagu kaw e hpa baw galaw na ta nga shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang shadan dan na matu, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na matu, masha law law hpe nanhte pru sa nna, nye a sape shatai mu, mungkan ga htum hkra, nye i pru sa nna nye sape shatai mu ngu ai, Yesu Hkristu a kabu hpa shiga, ginlen dan na matu, du ang ai shara shagu kaw anhte ndai hpe, Karai Kasang ngai hpe sa dat ai re, ndai kaw sa dat ai gaw, gumhpraw sa tam na matu sha n rai na re. Magam bungli i, laika hpaji sa tam na matu sha mung n rai na re. Ngai du hkawm ai shara shagu kaw, ngai hpe e asak jahkrung ai Madu Karai Kasang gaw, ngai hpe ndai shara kaw du shangun ai gaw, Karai Kasang a maga hku rai nna, shi a planning ngai kaw nga na re, ngu nna ndai hku myit la nna, anhte shakut ra ai. Dai majaw, du ang ai shara shagu kaw e, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe ga hkaw mi sha pyi lu tsun hkra, manang wa hpe lu tsun dan hkra rai na, galaw ai bungli ndai lam a majaw re, dai hpe e, chye hkawn hkrang ra ai. Dai rai nna e, dai hku nga jang gaw, taw ngai nan gaw n chye hkawn nga gaw nga timung hpan ra ai. Karai Kasang gaw ndai zawn rai nna e, maigan ga kaw rai timung, nawku hpung hpawng de taw nga gaw shang lawm ai. Rai nna e, sasana hkaw dan ai ni hpe i, madi shadaw rai nna galaw gaw, ndai mung hka jaw lawm ai magam bungli. Dan jaw ya ngai ndai lam hpe e law law myit yu re shaloi, hpa baw re sa nga shaloi, yawng hte gaw tara hkaw na hkrai n re. Rai timung, hpa baw re sa nga, mungga hpe e, Yesu Hkristu a hkye hkrang la mungga, Karai Kasang gaw teng sha asak hkrung ai Karai Kasang rai, shi hpe kamsham na matu tsun dan ai shaloi, tinang hpe Karai Kasang gaw chyeju ren di tawn da ai. Dai chyeju jaw tawn da hpe jai lang nna, anhte a ground na destination gaw gara hku rai ta, masha law law a asak wenyi hpe Karai Kasang hpang de woi wa na matu re. Dai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam. Dai majaw shi nan the Great Commission ngu na tsun ai. Ndai nan tsun tawn da re majaw, ndai lam hpe anhte shang lawm na jawm gun hpai lam kaw e, galaw taw nga ai gaw, na a ဝိညာဉ် mung pyaw na re. Na ဝိညာဉ် pyaw sai majaw, na myit masin pyaw na re. Na myit masin pyaw re majaw, hkumhkrang mung, pu ba timung, zen let ai chyeju hkam la lu na re, ndai lam hku re ngu i. Karai Kasang gaw, lit li gun taw nga timung, shi kaw sa nna sa wa shaloi, lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai ngu mungga dik wa na re. Tinang hpa baw mi galaw, hpa baw lusha timung, Madu a hpung shingkang hpe shakawn shagrau let shadan dan ai hku rai na sa wa ra ai ngu hpe dai hpe mu lu ai. Ya nai nai mai byin ai lam hpe yu ga nga yang, Ningpawt Ninghpang 18 kaji 14 gaw, Yehowa n di lu ai amu lama mi nga a ni? Nhtoi hku jang, ngai nang hpang de bai du na ring ngai, Sara gaw shadang sha lu na ra ai. Sara asak 90 ning rai sai. Ma lu ging ai aten n rai masai. Rai timung, dai hpe myit mada shara n nga masai re. Rai timung, lamu kasa ni sa tsun tawn da gaw, gara hku rai ta? Htining ndai ten hta e, nhtoi aten ladaw gu ai shaloi, Isak ngu ai ma shangai na re, shadang sha shangai na re, nga tsun ai. Dai shaloi, shinggyim myit hku rai na, n mai myit mada sai hpe, Karai Kasang gaw tang di lu ai, Karai Kasang n tang di lu lama mi mung n nga ngu hpe e, chye shangun ai ga re. Yoba 42 kaji 2 kaw e, nang gaw yawng mayawng hpe galaw lu nna, nang maw ai lam hkum da shara n nga ai hpe ngai chye nngai. Yoba a labau hpe yu dat ai shaloi, makam sham grai gring ai hku rai, grai ngang ai hku rai na mu lu ai. Rai timung, shi gaw hpa baw rai sa ta nga, shi gaw makam masham gaw rai chyum ai myit masin rawng ai. Dai hku rai na, rawng ai hpe hti yu, hti yu, grau nna Karai Kasang gaw dai hpe sharin hkai sharin shaga rai na i, rai wa rai shaloi, ntsa lam yu dat yang ndai hpe mu ai. Rai timung, kata lam hku yu dat ai shaloi, 42 i, jahtum na chapter kaw du ai shaloi she, Yoba gaw ngai shut sali ai, Karai Kasang e ngai tawngban ai law, ngu na tsun nna, nang gaw yawng mayawng hpe galaw lu nna, nang maw ai lam hkum da shara n nga ngu na shi yin la ai hpang she, jahtum ai gaw double portion ngu ai lu la mat ai. Gara hku rai sa ta nga, dusat ni mung i, htam lahkawng, htam lahkawng rai na i, shaman chyeju htam lahkawng, double portion, dai hku bai lu hpe mu lu ai. Dai majaw anhte gaw tinang a gawng kya lam hpe e n yin la ai, rai yang, Karai Kasang hpungdim n galaw ai. Jahtum i, jahtum gaw she tinang a gawng kya lam hpe yin la ai, Karai Kasang e nang chyu sha yawng mayawng hpe dang di lu re, nang hta jan nna kamhpa shara n nga sai, asak jaw ya mung nang re, chyeju jaw ya mung nang re, dinghta mungkan ga kaw nga ten daw hta mung, shaman ai chyeju lu la na matu, Karai Kasang jaw ai, htawm hpang e prat mung, htani htana asak lu la na matu jaw ai ngu ndai lam hpe e, nai hku rai na mu lu ai. Dai majaw gaw, anhte na asak atsam hte rai na, anhte n dang di lu, Karai Kasang a chyeju san san hte sha re hpe, anhte chye yin na ra ai. Yeremi 32 kaji 17 gaw, Madu Yehowa e, nang gaw na a n-gun atsam kaba hte luphum shada nna, sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da nu ai, nang n di lu ai hpa mung n nga ai. Sumsing lamu hpe mung hpan ai, ginding aga hpe hpan ai, nga yawng dang hta mahkra hpe shi hpan ai, Karai Kasang shi nan hpan ai, Karai Kasang n dang di lu gaw hpa mung n nga ai. Dai majaw Madu e, nang hpe chyu sha ngai kamhpa nngai, ngu na i, anhte a asak hkrung lam gaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang kaw ap nawng nna, sa wa yang chyu sha awng padang lam dai kaw re ngu hpe mu lu hku re. Luka laika daw kaba 1 kaji 37 kaw mung, Karai Kasang kaw nna hpa mungga mung, atsam kata rai nna ra ai n rai, ngu nna shi hpe htan mu ai. Na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga. Mari shi hkawn sek naw rai taw nga ten daw hta, hpa baw rai ta nga shaloi, na-um nasin rai na re, chyoi pra wenyi kup kahpre na hpa baw rai na, ma shadang sha shangai na, shi a amying hpe Yesu ngu na re, ngu na tsun ai shaloi, ngai la hte pyi n kanawn yu ai, gara hku ma lu na ngu i, mau ai, dai majaw gaw, masha a atsam hte n re, chyoi pra wenyi shingnip gu-up na re majaw, masha n tang di lu hpe Karai Kasang galaw ai ngu hpe, ngai kaw tsun nga. Dai hte maren anhte a asak hkrung lam kaw, dai ni anhte myit yu ga le, tinang a asak hkrung lam kaw myit dat yu shaloi, tinang n tang di lu ai lam law law re. Rai timung, byin mayu gaw law law re. Byin gaw byin mayu ai. Rai timung, tinang gaw n tang di lu ai. Dai majaw she Karai Kasang hpe ngai kam ra. Dai majaw yawng mayawng hpe tang di lu Karai Kasang hpe ngai kamsham nna sa wa yang, awng padang dai kaw e, shi she shabyin ya ai. Hpa baw shabyin na matu mung, shabyin ya gaw Karai Kasang sha re. Dai majaw anhte a myit jasat nna sa wa lam hta e awng padang lam lu la gaw, Karai Kasang sharawng awng ai kaw rai yang chyu sha, dai chyeju gaw dik ai ngu hpe mu lu ai. Luka daw kaba 18 kaji 27 kaw gaw, masha n tang di lu ai lam hpe Karai Kasang tang di lu ai. Ndai mung, mi na labau hte maren sha re. Mi na, gawla u gaw sanit na hku lu lai hte seng na, dai labau hte maren sha, Mahte kaw ka da hte maren, Luka kaw bai ka. Dai majaw, masha n tang di lu hpe Karai Kasang tang di lu ai. Dai majaw, yawng mayawng hpe tang di lu Karai Kasang hpe kamhpa nna, anhte gaw asak hkrung chye ra ai. Dai hku hkawm na matu gaw hpa baw ra ta nga, wenyi hte hkawm nga mu, nga ga ai. Dai hku chye hkawm na matu gaw wenyi hte hkawm nga mu. Hkum shan gaw hpa lam la ai i? Hkum shan gaw wenyi hte galoi rai tim nhtan shai taw nga. Shinggyim masha a asak gaw, hkum shan hkum sai gaw, mi tsun ai, Satan a lata kaw hkrat sum mat sai mi re majaw gaw, Satan a ra sharawng awng ai malu masha hpa mung lu mayu sha mayu dai hku rai chye. Rai timung, Karai Kasang a sharawng awng ai gaw dai hku n re, dai hte nhtan shai, wenyi hte hkawm mu, hkum shan lam hkum hkan, shaloi gaw nhtan shai hkat nga majaw, wenyi hkum shan hte hkan taw yang gaw, si ai kaw wa jahtum na re. Rai timung, wenyi hku rai nna hkawm sa nga sai nga gaw, htani htana asak lu la na re, n htum n wai asak lu la, ndai lam hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam kaw e, wenyi hte hkawm ai lam hta gaw, Karai Kasang sharawng awng lam re majaw gaw, Roma 12:9 kaw pyi gaw, n hkru n hkra ai hpe matsat nga mu, mai kaja ai hta manoi nga mu. N hkru ai bungli re hpe shinggyim sha wa chye ai. Rai timung, chye hte ngut ai, dai hpe e matsat kau ra, matsat jang gaw n kam hkra wa, n hkra jang gaw n lu wa, n sha wa, tsun mayu gaw, n kaja ai bungli hpe le. Dai majaw gaw, n kaja ai bungli hpe chye matsat kau ra, chyoi pra ai hpe e chye manoi ra, ra sharawng awng ra, ndai hku rai na asak hkrung ai a marang hta e, Karai Kasang a chyeju dai kaw hpring ai ngu hpe mu lu hku re. Hpa majaw rai ta nga, Karai Kasang gaw shi nan chyoi pra nga ai re majaw gaw, yawng hpe shi ra ai ni, i, shi sharawng awng ni hpe chyoi pra shangun ai. Shi a sharawng awng ai kaw hkan ai ni a ntsa hta Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Ngai ga shadawn langai mi tsun na ngu yang, gara hku rai ta nga ai. Anwa ni a kanu Sarama Jacob gaw, ya hte du yang mung shi hpa baw rai ta nga ai. Hkawm rai shaloi, shi a myit hta e hkra sai i, nga jang, matsan dum sai nga jang gaw, hpa mung n tawn da sai, mahkra hkra, mahkra i raw jaw, dai hku galaw ai. Dai majaw shi myit hta e n hkra ai, shi matsan n dum ai, lama ma e, shi ra hkung n rai taw, sai kaw na gaw, dai jaw dat law, dai jaw ga law nga tim, nga gaw, Jinghpaw ga rai sa ma ne, n jaw ai, dai hku re. Masha pyi gaw hpa baw rai ta, tinang a myit hta hkan na e, matsan dum mayu na zawn rai na, grai wa sai nga jang gaw, tinang hkum kaw pyi hpang n ngam hkra i, yawng raw jaw mayu ai. Sumsing Karai Kasang mung dai hte maren e, shi a chyeju jaw na matu gaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang shi re majaw gaw, shi a myit dik sai nga jang gaw, jaw nan jaw sai. Shi a sharawng awng ai hku, loi mi sha hkawm dan yu. Dai gaw shi chyeju gaw, dai hta grau ging ai i, grau kaba ai chyeju galoi timung jaw ai. Dai majaw anhte gaw shi chyeju hte hkawm ra ai. Karai Kasang a myit yu myit dik hta, Karai Kasang, ngai gara hku hkawm yang Karai Kasang kabu na i, ndai hpe galoi mung dum ra. Ngai hpa baw sha yang, ngai ndai sha yang Karai Kasang kabu na i? Masha gaw n mu ai, nye madu jan gaw n mu ai. Dai majaw ngai ndai kaw lagu lu taw nga ai, ga shadawn ai i? Rai yang pyi gaw, Karai Kasang gaw n mu rai, mu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw yu taw nga ai, achyi taw nga ai, hkri hkraw lami laman mahkra hpe mu dinghkren ai, hpa baw myit mang taw nga kaw du hkra mu dinghkren ai Karai Kasang gaw, tinang hpa baw galaw taw nga gaw n mu na i? Mahkra hpe mu taw nga ai rai majaw, Karai Kasang gaw ndai lam hpe, anhte, ndai Karai Kasang ngai hpa galaw timung, mu taw nga Karai Kasang re majaw, shi n sharawng awng ai hku gaw ngai gaw n galaw na re. Karai Kasang matsat ai hpe ngai mung matsat lawm na, Karai Kasang tsawra ai hpe ngai mung tsawra lawm na, Karai Kasang n sha mayu ai hpe ngai n sha na, Karai Kasang sha mayu baw hpe mada ngai sha lawm na, ndai hku rai na, myit jasat rawng nna sa wa ra ai. Shaloi gaw, dai gaw chyeju lawm sai. Karai Kasang a chyeju ngu gaw, dinghta mungkan ga kaw nga shaloi, dinghta mungkan ga kaw gade ram rai ta nga, chyeju ngu, tinang a kashu kasha, madu jan, yisun hkauna mahkra hpe pyi gaw, kau da na, dai hta pyi grau uza jaw ra gaw, priority jaw ra gaw, Karai Kasang hpe re. Dai majaw Karai Kasang ra gaw hpa baw re ngu na sa wa rai jang, dinghta mungkan ga kaw nga shaloi pyi gaw, htam law law wa n lu la gaw n nga na sha n-ga, htawm hpang aprat e htani htana asak sali wunli n hkam la gaw n nga na ra ai, ngu re. Hpa majaw rai ta? Ndai gaw Karai Kasang shi nan gasti jaw da ai mungga, yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang a mungga re. Mungga madat nna, anhte Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe hkam la ga, dai ni na mungga gaw grau na e, anhte ga baw hpe rau hti na jawm hpungdim ga. Dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng dang di lu ai. Yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang hpe anhte kamsham nga ga ai. Yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang hpe manoi manat nna shi a chyeju, shaman chyeju hpe hkam la lu ni tai nga ga law, mungga madat ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga ga law. Anhte hpe sak hkrung ai mungga shalan ya ai hte chyeju hpring tsup ai.